Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou. E tē hinaʻaro nei tātou, nā niʻa i tō tātou ʻōaʻa ʻāmui, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, mātou e rauti nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, i roto i terā manaʻo hōʻē, haʻamāuruuru faʻahou ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia te tumu o tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru atoʻa te Atua, i roto i teie aho ora tāna noa e faʻaherehere i roto ia tātou, māuruuru atoʻa i te Atua, e te fānaʻo faʻahou ā ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo mai i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua. Nō reira, ʻoutou e faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, roto ānei i te mau motu, ʻoutou i Niʻa Mataʻi nei, i roto paha i tō ʻoutou mau ʻutuāfare e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, i roto i te vāhi ʻoutou e haʻa noa ai i tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻaore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, tere noa ai ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai i tō ʻoutou mau tāvini o tā tātou ia hinaʻaro nei, tē haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na. Tae noa atu i tō tāvini, e ʻoia atoʻa Taufiti, rātou tei muri mai i te pitopito nō te rauti maitaʻi i tā tātou faʻanahoraʻa. Nā niʻa i tō mātou ʻōaʻa ʻāmui, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻoia mau te tumu ia o tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā tātou ʻia ʻite ia mātou ʻo vai rā te Atua tā tātou e hau ʻia haʻamori i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira Ietu i parau ai i roto i te taime ʻoia pure ai, i roto i te Ioane i te pene 17 ʻīrava 3, ʻāreʻa te ora mure ʻore ra, ʻo tei ʻite ia ʻoe te Atua, ʻo tei tono mai i tāna Tamaiti ia Ietu Metia, ʻiteraʻa i te Atua, terā ia parau te mātauraʻa i te Atua, i te mātauraʻa i te Atua, ʻaita atu hoʻi ia e fānaʻoraʻa nō tātou i teie taime, ʻaore rā i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia haere hoʻi ia tātou i roto i tāna parau, nō te mea i reira tātou e ʻite ai i te hinaʻaro mau o te Atua, terā rā, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa faʻahiahia atoʻa e au ia tātou ʻia ʻite, ʻia pārahihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, nāna e arataʻi, nāna e ʻorometua ia tātou, e reira ia tātou e ʻite e māramarama ai, e aha rā tā te Atua e hinaʻaro ra, iāʻu nā mua roa, e tātou atoʻa i teie poʻipoʻi e faʻaroʻo mai nei, e aha tā te Atua e hinaʻaro ia tātou, i teie hora nei, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa e au ʻia rave. I te parau ia tā te Atua e parau ia Iotua, e aha teie puta ture ʻia moʻehia ia ʻoe, e te ruʻi e te ao, ʻia nehenehe ʻoe ʻia tō e ʻāʻau, ʻia tomo i roto i te parau a te Atua, ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Atua, i te parau ia tā Tāvita e faʻahiti i roto i te ʻīrava 11, nō teie Taramo 119, e tē nā ʻō ra Tāvita, e haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia ia ʻoe, nō te mea, ʻua riro te parau a te Atua mai te hiʻo, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te poʻipoʻi i roto i teie hiʻo e faʻaʻite mai ʻōna ia tātou i tō tātou mau fifi riʻi. Pēneiaʻe tē vai ra paha te vare mata i niʻa i tō tātou mata, e au ia tātou ʻia hōrorou i tō tātou mau rūmata, ʻaore rā e pāhere riʻi i tō tātou mau rouru, e terā, te parau a te Atua e faʻaʻite mai ʻōna ia tātou i tō tātou huru, e aha te hinaʻaro o te Atua, e tē parau ra Ietu i roto i te ʻīrava 17, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na, te parau mau. Nō reira, ʻia nehenehe tātou ʻia moʻa i roto i te hinaʻaro o te Atua, e hoʻi, pārahi, taiʻo, māramarama, e fāriʻi atoʻa i te parau a tō tātou Atua. Tā tātou ia faʻanahoraʻa ʻo tē orahia mai tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, e tāmau ā tātou i roto i te reira manaʻo, ʻia nehenehe te Atua ʻia paraparau mai ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻīhia tāna parau, e ʻia riro tāna parau e mōihaʻa nō tātou i teie mahana, nō te ʻaroraʻa ia i te oraraʻa o teie mahana e te Atua, manuia e tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā mai te tahi mau parau riʻi faʻaitoitoraʻa ʻōmuaraʻa nō tātou, e terā mai te tahi manaʻo fāriʻiraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi. Tā tātou nūmera niuniu nō te mau Māmī Germaine noa teie e niuniu mai nei, e tē ani ra mātou ia Māmī Germaine, haere mai pihaʻi iā Claude, tauturu riʻi iā Claude i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Faʻahiahia roa atu ai te reira manaʻo, ā? Voilà. Nō reira, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou e hinaʻaro e te niuniu mai, ia tātou e haʻamārirau, niuniu mai, e ui mai tā tātou mau uiraʻa, ʻaore rā, te tahi mau manaʻo paturaʻa. i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Tā māua atoʻa ia e hinaʻaro nei, māua Papi Willie, e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha taʻa ʻē ia Claude, pēneiaʻe tē faʻaroʻo mai ra, e tae noa atu ia Fredo, e rātou te mau rauti mātau maitaʻihia tātou, nō reira ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, ʻia ora na paʻi ia tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, nā roto i teie pū haʻapūrororaʻa nā tātou. Nō reira e arataʻiraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, nā Papi Willie ia e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Te Atua tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō teie poʻipoʻi ʻāpī tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou i teie vāhi. I ʻō nei mātou e faʻanaho ai, ʻaore rā e paraparau ai te tahi mau vāhi tā mātou e au ʻia paraparau, tē nehenehe e tūraʻi ia mātou ʻia ʻite ia ʻoe te tumu nō tō mātou ora. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie taime fānaʻo tā ʻoe i arataʻi mai ia mātou, e tē tāparu ra ia mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia pārahi ʻāmui mai i roto pū ia mātou, ʻia riro ʻoia tō mātou ʻorometua i teie mahana nei, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. ʻIa ani ai mātou i teie mau maitaʻi, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, nō reira, inapō, inanahi iho nei, ʻia inapō iho nei, inanahi iho nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, ʻua hiʻo mai ia tātou i niʻa i terā manaʻo o Eria e te ʻĒtārētia, niuhia tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te Mau Ariʻi 1, i te pene 18, ʻīrava 30, e te piʻiraʻa ia Eria, nā mua ʻoia ʻa faʻatupu ai i te mana, te ani i te mana o te Atua nō te faʻatupuraʻa i niʻa i te fata tāna i pūpū, e ʻua tātara maitaʻi tātou i terā manaʻo i te ʻohipa mātāmua tā Eria i rave, ʻua piʻi ʻoia i tōna nūnaʻa ʻia haʻafātata mai i pīhaʻi iho iāna. E te piʻiraʻa ia tā Ietu, nō tātou atoʻa, i roto i te taime o Ietu, i roto i te Mataio, te pene 11, ʻīrava 28, haere mai ʻoutou atoʻa, te mau feiā atoʻa, tē faʻarahi e te teimaha te hopoiʻa, e ʻoia atoʻa ʻo Eria, e te reira te ʻohipa mātāmua tā Eria i rave, te piʻiraʻa ia teie nūnaʻa o te Atua ʻia haʻafātata mai iāna, nō te mea hoʻi ē, tē ani ra te Atua ia rātou ē, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i te hanahana o te Atua, te parau nō te piʻiraʻa i haere mai i te Atua ra, e parau terā nō te tātarahapa, e parau terā nō te fāʻiraʻa i tā rātou hara. E te ʻohipa ia mātāmua ia tā Eria i rave i muri mai, e reira tō Eria e paturaʻa i teie fata, ʻua ʻite tātou ē i roto i te mau ʻīrava faʻahoro tā tātou i taiʻo iho nei, tē parau ra ē, te ʻohipa mātāmua tā Eria i rave, ʻua rave ʻoia i teie mau ʻōfaʻi, e teie mau ʻōfaʻi, e taipe te reira nō teie nā 12 ʻōpū i roto i te tau o Iatopa, Iatopa, e faʻahōhoʻaraʻa ia terā te nūnaʻa o te Atua. E muri mai, tē parau ra tātou ē, i roto i te faʻanahoraʻa te parau a te Atua, ʻua ʻāpapa maitaʻi ʻo Eria i teie mau rāʻau, ā? E nā hea parau tātou, e te tūtia atoʻa tāna i pūpū, e oti, ʻua māniʻi atoʻa ʻo Eria teie pape, nō te faʻaʻiteraʻa i te hanahana o te Atua, e tō Eria ia taʻuraʻa i te Atua nā roto i te pure, nā roto i te faʻahaʻehaʻaraʻa, e muri mai tē parau ra ē, ʻia faʻahoʻi mai ʻoe te Atua i te ʻāʻau o teie mau tamariʻi ia ʻoe ra. E tō te Atua faʻatupuraʻa i te reira parau, ʻua ʻite tātou ē te maʻiriraʻa mai te auahi mai niʻa mai te raʻi, ʻaita te auahi e haere i niʻa i teie mau taʻata, nō te mea hoʻi taʻata hara terā ʻaita, nō te mea hoʻi ē ʻua haere roa teie auahi i niʻa i teie tūtia, e teie tūtia e taipe terā nō te tūtia mau, terā ia tā Ioane i te pene 1 ʻīrava 29 e parau ra, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua ʻo tē hōpoi ʻē i te hara tō teie nei ao. I aroha mai te Atua i tō teie nei ao, ʻua tae roa te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. Tā Pauro ia e faʻahiti i roto i terā Torinetia 1 i te pene 5, tā tātou i parau ihora, ʻoia hoʻi, ʻoia tē amo i tā tātou hara, ʻo tē riro ei tāraʻehara, e maoti ʻoia ʻo tē hōroʻa roa te parau o te pohe mure ʻore, nō te hōroʻa mai ia tātou i te ora mure ʻore, i parau ai ʻo Pauro atoʻa, i roto i te Torinetia 1 i te pene 15, ʻaita atu ra te mana faʻahou o te pohe nō terā ʻo tei fāriʻi ia Ietu, e te pohe e tihia tō ʻoe rē, e te pohe e tihia tā ʻoe rē, e Tē parau ra ʻo Pauro i roto i te reira manaʻo, nō te mea ʻaita e mana faʻahou ā tō te pohe nō rātou ʻo tē fāriʻi ia Ietu, ʻua ravehia Ietu i niʻa iho iāna, nō te haʻafānaʻoraʻa ia tātou i te aroha maitaʻi o tō tātou Atua. E tē ʻite ra tātou ē, i muri mai te tupuraʻa i te reira temeio, ʻua tātarahapa te nūnaʻa o te Atua, ʻua hoʻi faʻahou ā te nūnaʻa i te Atua ra, e nō tō rātou ʻoaʻoa, nō tō rātou hoʻiraʻa i te Atua, niniʻi faʻahou mai nei te Atua te parau nō te ua, e ʻua ʻitehia te ʻoaʻoaraʻa i roto i te oraraʻa o teie mau taʻata. Nō reira, Papi Willie, terā ia te mau manaʻo rarahi tā tātou i arataʻi mai inanahi nei, e ʻaita atu e hoa e parau nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite tātou i te mau maitaʻi atoʻa, e hoʻi ai te Atua, e vaiiho te Atua, e faʻatupu i terā temeio i roto ia tātou, e tē parau ra tātou ē, e nā te Atua e faʻahoʻi te ʻāʻau o teie mau taʻata iāna ra, ʻaita te reira mana i roto i te taʻata, te Atua anaʻe e fafariu te taʻata iāna ra. Tātou rā te taʻata nei, e faʻaʻohipa te Atua ia tātou e mauihaʻa, e mauihaʻa nō te faʻaʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, i te mau manaʻo rarahi tei arataʻihia mai tātou inanahi nei, mai te peu e manaʻo ā tō ʻoe, Papi Willie, nō te fānaʻo faʻahouraʻa i teie parau nā tātou, mai te peu ʻaita ra, tē haere ra ia rātou i roto i tā tātou parau nō teie poʻipoʻi, e tē ʻite ra tātou ē i te ʻōmuaraʻa o teie hepetoma, e ʻua ʻite mai tātou i te parau tohu nō Marati, e te parau tohu nō Marati, te parau ia o te faʻafāriu faʻahouraʻa ia i te taʻata i te Atua, faʻahoʻi faʻahouraʻa ia i te taʻata i te Atua, te parau nā roto i te reo popaʻā e parau ra la réconciliation. E teie poʻipoʻi, e parau ā tātou i te parau tohu, e ʻere rā nō Marati, te parau tohu tā tātou e parau i teie poʻipoʻi, i te parau ia i tohuhia nō Ioane Papetito. Ioane Papetito, ʻo te tahi ia tāvini o te Atua, tei māʻitihia i te Atua i roto i tōna tau, e ʻua ʻite tātou ē, e fātata riʻi ē, ʻaita e rahi roa te ʻāvaʻe faʻataʻa ʻē i te fānauraʻahia mai o Ioane Papetito e ʻo Ietu, e ʻua ʻitehia terā fārereiraʻa tō rāua i roto i te ʻōpū o tō rāua metua vahine. E ʻo Ioane tei māʻitihia te Atua, e te parau ia tā Ioane i pāpaʻi i roto i te Ioane i te pene 1, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou, ā, Ioane i te pene 1, e ʻite mai tātou i teie parau nehenehe roa, Ioane i te pene 1, taiʻo tātou i teie parau, Ioane i te pene 1, nō te mea nō ʻō noa mai ra te reira manaʻo i roto i te feruriraʻa, māuruuru, māuruuru i te Vārua Maitaʻi. E, i roto i te ʻīrava 1, ʻua mātau maitaʻi tātou i teie parau, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo mea, i te mātāmua ra, tē nā ʻō ra paʻi, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua ra hoʻi taua roto ra, e ʻua fānau roa mai taua roto ra. ʻĪrava rā tā hinaʻaro ra e parau nō tātou i teie poʻipoʻi, i roto ia i te ʻīrava 10, te ʻīrava 10, ʻaore rā, te taime ʻoia faʻaineine ai i te parau o te haereraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻoia atoʻa tei tohuhia e te perofeta ʻo Itaia, e te parau ia nō, i roto i te ʻīrava 23, Ioane i te pene 1, ʻīrava 23, taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, ʻua parau atu ra ʻoia, ʻo te reo vau o te hōʻē o tē piʻi haere i te mētēpara ra, e fātiti ʻaifaro i te ʻēʻa o te Fatu, ʻo tei parauhia mai e te perofeta ra ʻo Itaia. Nō reira, Papi Willie, ʻia hoʻi nei tāua i te parau i ʻō nei, ʻua tohuhia te parau nō Ioane Papetito, nā vai, nā te perofeta ʻo Itaia. Papi Willie. E, parau riʻi mātāmua, fāriʻi faʻahou mai ā, te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahou ra i teie poʻipoʻi ʻāpī. I roto i teie parau tohu ʻo tei faʻaarahia mai e te perofeta Itaia, mai te tau mai e tae roa mai i teie mahana nei. Nehenehe e parau ē te tahi tau hānere matahiti te taʻa-ʻē-raʻa, te faʻahitiraʻa a te perofeta Itaia, ā te hōʻē mahana, e tae mai te hōʻē, e nāna e faʻanehenehe i te ʻēʻa o te Faʻaora ia i roto i teie ao. ʻIa parau nei tātou i te parau nō te tiʻa, e tei iāna ra te parauraʻa nō te faʻaneheneheraʻa i te ʻēʻa o Ietu i roto i teie nei ao. E ʻite ia tātou ē, te parau ʻo tei parauhia mai e te perofeta Itaia, ʻo tāna ia e faʻaʻohipa ra, hou ʻo Ietu e tae mai ai. Mai tā te ʻorometua e parau ra ē, e te parau nō te fānauraʻahia mai o Ioane Eritapeta, e tae noa atu i te fānauraʻahia mai o Ietu e Maria, Eritapeta rāua ʻo Maria, e tuahine rāua. Teie nei, ʻua nā mua mai ʻo Eritapeta i te fānau ia Ioane, i muri aʻe, e fānau mai ai ʻo Maria ia Ietu, nehenehe noa e parau ē te tahi tau ʻāvaʻe riʻi noa te matahiti ra, terā iho ā ia matahiti tō rāua. E aha te ʻohipa i tupu, maoti rā, te parau fafau o tei fafauhia mai e te perofeta Itaia, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻua tohu mai te perofeta Itaia i te parau nō teie taʻata nō Ioane Papetito. E ʻo Ioane Papetito, nāna, ʻia tae i te taime ʻoia e haʻamata ai te ʻohipa nō te Metia, nāna e faʻanehenehe i te ʻēʻa o Ietu Metia. E māuruuru maitaʻi Papi Willie i te reira manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou e te parau paʻi nō Ioane Papetito, e te faʻatupu ra ia te parau i tohuhia nō Ioane Papetito, terā ia parau ē l'accomplissement de la prophétie, te faʻatupuraʻa ia te parau tohu o tei tohuhia e te mau perofeta i roto i te Faufaʻa Tahito. Tē taʻa ra ia tātou, i te parau a te Atua, e ʻere te parau a te Atua mea haere noa mai mai terā, terā parau e hasard, ʻaita, y a jamais de hasard avec Dieu, ʻaita terā parau e mea haere noa mai mai terā i te Atua, ʻua faʻanaho maitaʻihia i te mau faʻanahoraʻa o te oraraʻa o terā mau taʻata, ʻua faʻahitihia te parau, e te fā a Ioane i māʻitihia ʻoia, ʻa tahi roa, tei roto i te Mataio te pene 11. E ʻoi tātou e taiʻo i terā ʻīrava Mataio te pene 11, ʻīrava 14. Tē nāhea ra te ʻevaneria i pāpaʻihia e Mataio nō Ietu i te pene 11. Rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, Mataio te pene 11, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e ʻia tiʻa ia ʻoutou i te fāriʻi mai, ʻo Eria teie e parauhia ra e tae mai. Teie nei ʻua faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te parau o Ioane Papetito, te huru ia o Eria, ʻua tohuhia ʻoia. E mea māramarama roa mau taeaʻe mau tuahine, ʻaita te parau e haʻafifi ra i tō tātou feruriraʻa. Mea māramarama maitaʻi, e ʻaita noa paʻi ʻoia i haere mai nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te ʻēʻa, nō terā e haere mai e mana rahi aʻe tōna, ʻo Ietu iāna, ʻua parau-atoʻa-hia ra ʻo Ioane ē, ʻo Eria. ʻO Eria, haere mai e faʻaineine i te parau o tōna Fatu, i te parau o tō tātou Faʻaora. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie parau nō Ioane, e tē haʻapāpū-rahi, e tē haʻapāpū ra te ʻīrava 14 ē, ʻo Ioane atoʻa, ʻo tē faʻaau-atoʻa-hia te huru, ʻaore rā te parau nō Eria. Papi Willie. E, mai te peu e taiʻo mai tātou i roto i te Mataio i te pene 11, te ʻīrava 12. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, mai te ʻitearaʻahia mai ānei ā, i teie nei, i te mārōhia nei, e te pātireia o te ao ra, e tītau nei, i te feiā mārō, ʻia noaʻa i te haru. I roto i teie manaʻo nei, mai te mea ra e tāfifi i tō tātou manaʻo, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te tiʻaraʻa o Ioane Papetito tei haere mai, e te parau o Ioane Papetito, ʻua ʻite ia tātou i tōna parau i te pae hopeʻa. E ʻere i te mea nehenehe roa, te mea ʻo tei nāʻahia i niʻa iho iāna. Te mea rā ʻo tāna i vaiiho mai, ʻo te mea ia tā tātou e ʻite nei, i te faʻaʻiteraʻa o Ioane i te mea ʻo tāna i faʻanahonaho, ʻaore rā ʻo tāna i rave nō te faʻaineineraʻa i te taeraʻa mai o Ietu i roto i teie nei ao. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. E tē hoʻi mai ra vau i niʻa iho i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, i roto paʻi i te ʻīrava 12. E, nā roto i te parau, nā roto i tō tāua reo, terā ia reo, terā ia taʻo parau i faʻahitihia mārō. ʻIa haere anaʻe tātou, mārōhia. ʻIa hoʻi anaʻe tātou nā roto i te reo farāni, e ʻite tātou ē, mea taʻa ʻē i te parau. Hinaʻaro tātou ʻia tae i te pātireia, terā ia parau ē, c'est violent. Tōna auraʻa, mea faʻaitoito tātou, e au tātou ʻia aro nō te taeraʻa i te pātireia, e ʻo Ioane, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, e ʻere te pohe nehenehe o Ioane. ʻUa pohe rā Ioane nō te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. Tāpūhia te ʻarapoʻa o Ioane. ʻAita ʻo Ioane i mataʻu, ʻaita ʻo Ioane i riʻariʻa, ʻua faʻaʻino te parau mau tā Ioane i faʻahiti, i ʻore ʻo Ioane i auhia mai. E te parau atoʻa nō Eria, tā tātou i tuatāpapa mai. Nō te parau mau tā Eria i poro, ʻaita ʻo Ahapa i au i te reira faʻanahoraʻa. ʻImihia atu ra i te mau rāveʻa ē, nō te taparahi, e ʻo Ioane, te reira atoʻa. Nō te mea, ʻia hinaʻaro tātou ʻia tomo i roto i te pātireia o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere mea haere noa roto i te hōʻē faʻanahoraʻa manino. E riro atoʻa tātou i te faʻaruru i te tahi mau fifi i roto i tō tātou oraraʻa. E nō te mea rā hoʻi tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tō Ioane i te parau nō te ora i muri mai i teie ao tā tātou e ora nei, te hōʻē oraraʻa maitaʻi, i ʻore e Ioane i mataʻu. ʻUa haere ʻo Ioane, ʻua tāpeʻa i tōna faʻaroʻo, e ʻua tae atu i te mea i faʻaoti ai teie vahine ʻo tei ʻore e au ia Ioane. Nō te mea hoʻi ē, mea nā roto i teie tamahine, nō teie ʻōroʻa, pāpaʻi tātou ʻōroʻa fānauraʻa, i ani ai ʻoia i te ariʻi, e te tahi, e te mea tāna i ani i te ariʻi, nā teie ia vahine i parau atu i niʻa i teie tamahine. E ani, mai te peu i ani noa mai te ariʻi, e aha tā ʻoe hinaʻaro, ʻa parau atu i te ʻāfiʻi o Ioane. E ʻua ravehia te reira, e tē taʻa ra ia tātou ē, nō reira Ietu i parauhia ē, parau ē, terā parau ē, e hāmani-ʻino-hia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. E ririhia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa. E hōʻē atoʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia faʻaʻite anaʻe tātou i te parau a te Atua, eʻita atoʻa te taʻata e fāriʻi ʻōhie noa, Papi Willie. Eʻita te taʻata e fāriʻi i teie parau. Mea peʻapeʻa rā, tātou rā. E au ia tātou ʻia faʻaʻite i tōna parau mau. Te parau mau a te Atua. Mai te peu ʻaita, e riro tō rātou pohe, tō tātou ia pohe. E au ia tātou e faʻaʻite i teie parau mau. Nā rātou te faʻaotiraʻa i muri mai. ʻEiaha rā tātou e haʻapeʻapeʻa, nō te mea tē vai ra te mana o te Atua, tē vai ra te Vārua o te Atua, nāna te Vārua o te Atua e faʻafāriu mai tā tātou e parau ihora inanahi nei, nā te Atua e faʻafāriu mai i te ʻāʻau o terā mau taʻata. E te reira te mea, ʻaita te mea, ʻaita te reira mana i roto i te taʻata. Te Atua anaʻe. Tā tātou noa i te ueueraʻa, i te faʻaʻiteraʻa i teie parau mau. ʻEiaha rā tātou i ʻore e faʻaʻite i teie parau mau, tātou ia te fifi. Faʻaʻite tātou i teie parau mau, i mua i teie mau taʻata, e vaiiho te Atua nāna e faʻatupu. E mai te peu ē, e ō tātou i roto i te hāmani-ʻino-raʻa, nā hea atoʻa paʻi ia. Terā ia parau ē, nā roto i te pūai, nā roto i te mārōraʻa, tae tātou i roto i te pātireia, Papi Willie. E, parau mau te reira. E, ʻia au hoʻi terā manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, tā Ietu i faʻahiti i mua i te aro o tāna mau pipi mā te parau ē, e hāmani-ʻino-hia ʻoutou e tō te ao nei, nō te mea, tē faʻaʻite ra ʻoutou i tōʻu parau. Tātou i teie mahana, e hōʻē ā manaʻo. Parau mau, e ʻere tātou i te mea aurohia e te nūnaʻa o teie fenua. Nō te mea i roto i tā tātou parau, i roto paʻi i tō rātou manaʻo ra, e ʻua tē parau noa ra tātou i te parau mau, mā te ʻore rā, te tahi taime, tātou e haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau mau. E, mai te peu ē tē vai nei te tahi mau tāʻamuraʻa o te taʻata i niʻa iho i teie parau. Nō roto atu ia tātou, e tē ʻite ra tātou i te tahi taime te hahiraʻa o taua mau taʻata ra, e ʻo rātou ia. Teie nei, te taʻatoʻaraʻa ra o te mau manaʻo tei hemo mai mai roto mai teie vairaʻa ra, ʻua niuhia ia i niʻa iho i teie parau mau. E mai te peu ē ʻua niuhia tātou i niʻa iho i teie parau mau, ʻo te parau mau ia tā tātou e au ʻia faʻaʻite. Faʻaʻite tātou noa atu e aha te huru, te mea nehenehe e tae mai, nō te mea i roto i te manaʻo o te perofeta Ezekiela tā tātou i faʻahiti noa na, tē faʻahōhoʻa ra te perofeta Ezekiela i te taʻata tīaʻi, ʻo tei ʻite i te fifi ʻia tae mai, e ʻia ʻore ʻoia ʻia faʻaara i te nūnaʻa, e pohe te nūnaʻa, e ani mai rā te Atua i te toto o te nūnaʻa i te taʻata tīaʻi. ʻOia i te taʻata tīaʻi i teie mahana, te mau taʻata ia e arataʻi ra i te pupu taʻata o te Atua, i te Atua ra. E au ia tātou ʻia faʻaʻite i te parau mau, mai tā te ʻorometua Pauro e parau ra, ʻia ʻore tātou ʻia faʻaʻite i te parau mau, e tae mai te utuʻa i niʻa iho ia tātou ā te hōʻē mahana. E nā vai atoʻa e haʻapāpū ia tātou ʻo Eria, e taipe atoʻa te reira te parau ʻo Ioane Papetito, e taipe atoʻa te reira nō Eria. I roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 21, ʻua haere mai te mau Pharisea e ui ia Ioane Papetito. Nō te mea, e aha te ʻohipa tā Ioane Papetito e rave ra, te papetitoraʻa ia te taʻata. E ʻua haere mai rātou, e ʻua ui rātou ē, nō hea mai te reira mana tō ʻoe. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua nā ʻō mai ra rātou iāna, ʻo vai hoʻi ʻoe, ʻo Eria ānei ʻoe? ʻUa parau atu ra ʻoia, e ʻere au. E taʻa ra ia tātou, e ʻere au. E te parau ra i ʻō nei ē, te parau ra i te ʻīrava 22 ē, ʻua parau mai ra rā iāna, ʻo vai hoʻi ʻoe, e parau atu nā mātou i te feiā i tono mai ia mātou nei, e aha tā ʻoe parauraʻa ia ʻoe iho? ʻUa parau mai ra ʻoia, ʻo te reo vau o te hōʻē e piʻi haere i te mētēpara ra, e fātitiʻaifaro te ʻēʻa o te Fatu, ʻo tei parauhia mai e te perofeta ra e Itaia. Tōna auraʻa, tāʻu hoʻi ia e parau faʻahou atu ai tātou i teie poʻipoʻi, ʻua tauhia na te parau nō Ioane. E hōʻē atoʻa ia mātou i teie poʻipoʻi, Papi Willie, tātou i teie mahana. Te reo, ʻo tātou atoʻa teie reo, tā te Atua e māʻiti, nō te faʻaʻiteraʻa ia i teie parau mau. I parauhia e tā tātou rātio ē, te reo o te tiʻaturiraʻa. Tōna auraʻa, e faʻaʻite ia i te maitaʻi e vai ra i muri i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e i muri mai te parau ra ʻo Ioane ē, i te taime ʻa ʻite ʻoia ia Ietu i te haereraʻa mai, i roto i te ʻīrava 29, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ao aʻera, ʻite atu ra ia Ioane ia Ietu i te haereraʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻa hiʻo na te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. Tē taʻa ra ia tātou, te parau ra ʻo Ioane ē, e reo teie, e reo, ʻoia te mauhaʻa tā te Atua i māʻiti, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i te mana e haere mai i muri iāna, e aha terā mana, mana rahi roa atu tōna, e aha tōna mana, ʻo vai te reira taʻata, ʻo te ʻevaneria ia, ʻo Ietu ia. E aha te ʻohipa tāna i rave, te parau ra ʻo Ioane ē, haere mai ʻoia e ʻiriti i te hara a tō teie nei ao. Tē taʻa ra ia tātou i te neheneheraʻa o teie parau. E ʻia tae atu e te mea, Papi Willie, te ui te parau ra paʻi Ietu iāna ē, ʻia faʻatupu tāua i te parau i tauhia, i pāpaʻihia, te parau terā o te pāpetito. Nō te mea te parau ra ʻo Ioane ē, e Fatu, e ʻite tiʻa iāʻu ʻia pāpetito iāʻu, e taʻata hara vau. Te parau ra Ietu ē, ʻia faʻatupu tāua i te parau i pāpaʻihia. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa mai Ietu i te hōʻē hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, i te parau mau. ʻAita Ietu e faufaʻa i te pāpetito iāna, nō te mea ʻaita tāna i hara. ʻUa rave rā Ietu i teie hiʻoraʻa, e haʻapiʻiraʻa ia tātou i teie mahana, nā ʻō atoʻa tātou. I parau ai Ietu ia Nitotemo, ia Nitotemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahouhia te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. Nō vai te reira parau, nō vai teie haʻapiʻiraʻa, nō tātou ia teie mahana. E au ia tātou, nā roto i te parau o te pāpetito, o te pape. Papi Willie. E, i roto i tā tātou tumu parau tuatāpapa inanahi ra, tē nā ʻō ra paʻi ē te faʻahoʻiraʻa mai te ʻāʻau o te mau tamariʻi i te Fata. ʻEre, i teie poʻipoʻi nei, te faʻahoʻiraʻa mai te ʻāʻau o te mau taʻata i roto i te pape Ioritana. Teie nei, e aha te auraʻa i teie parau? E, te haʻapāpūraʻa ia o te manaʻo i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, te parau nō Ioritana. ʻO vai ʻo Ioritana? ʻO Ioritana, ʻo te tahi o te pape e vai ra i te reira pae Ierutarema mā. E mea nā roto i teie pape ʻo Ioritana, ʻo Ietu te pāpetitoraʻahia. Mai te peu ē, ʻua pāpetitohia ʻo Ietu i roto i teie pape nei, tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata ʻo tei pāpetitohia i roto i teie pape. E te parau nō te taʻata ʻo tei pāpetitohia i roto i teie pape, i roto i te mau tuatāpaparaʻa a te feiā ʻaivānaʻa, e ʻere atoʻa teie pape i te tahi pape mārō. Nō te aha, nō te mea ʻia haere anaʻe ʻoe nā roto i teie pape, te taime ʻoe e taʻahi ai i roto i te ʻiriʻiri ānei, ʻaore rā te vari ānei, e vai ra i roto i teie pape, e tāʻuma mai teie vari i niʻa. E, nō te aha, i roto i te tahi mau manaʻo tātararaʻa nō teie pape, e ʻua teie anaʻe te pape, e fāriʻi ra i te, parau paʻi tātou ē, i te repo o te taʻata. Terā mea e tāfifi ra i niʻa i te taʻata, nā teie pape e horoi, ʻia riro mai te taʻata ei taʻata mā. E, te mau manaʻo ia tā tātou e ʻite ra, ʻia pūʻohu nei tātou i te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo e vai ra i roto i teie parau nei, mau terā ʻo te faʻahoʻiraʻa ia i te ʻāʻau o te taʻata i roto i te pape Ioritana, tōna ia auraʻa, mau terā ʻia tāmāhia tō tātou ʻāʻau i teie pape nei, ʻo tei faʻahōhoʻahia i te parau nō te tāmāraʻa, nā roto i te parau nō te pāpetitoraʻa. Nō te mea, i roto anaʻe i teie parau tātou e ʻite ai, e rave rahi te mau taʻata ʻo tei pāpetitohia mai roto atu i teie nei pape ʻo Ioritana, i nehenehe atoʻa ai teie tiʻa ʻo tei tonohia mai e te ariʻi vahine ʻo Tepa nō te faʻatiʻaraʻa i te taeraʻa mai o te hōʻē tiʻa mai roto mai i teie nūnaʻa e faʻaterehia ra e te ariʻi vahine ʻo Tepa i te ʻōroʻa ʻo tei faʻatupuhia e Toromona. E i te hoʻiraʻa teie pereʻoʻo nei e tae noa atu i te taʻata e pārahi ra i niʻa iho, tā tātou paʻi ia e parau ra i te parau nō teie ʻenuta. Teie ʻenuta, i te tau ia Firipa, ʻua paraparau te Atua ia Firipa, ʻia tāpapa i teie pereʻoʻo, ʻia nehenehe ʻo ʻoe ʻia faʻataʻa atu i teie taʻata, i te mea ʻo tāna e taiʻo ra, e te mea ʻo tāna e taiʻo ra, ʻaita ʻoia e māramarama e aha te auraʻa. E i muri aʻe rā i tō Firipa tuatāpaparaʻa e teie taʻata nei, ʻoia hoʻi teie ʻenuta nei ʻo tei tono taʻa-ʻē-hia mai, nō te haere mai i roto i teie ʻōroʻa ʻo tei faʻaineinehia e Toromona i roto i tōna tau. Mea nā roto i teie pape i ori tāna, teie taʻata nei i te papetitoraʻahia, tōna atoʻa ia fāriʻiraʻa i te parauraʻa o teie ʻāpōsetolo Firipa i te nāʻōraʻa ē, tē taʻa ra iā ʻoe te mea tā ʻoe e taiʻo ra, e tē nā ʻō ra ʻōna ē, nā hea paʻi au e nehenehe ai ʻia māramarama, mai te peu ē, ʻaita hōʻē aʻe taʻata e haʻamāramarama mai iāʻu. E tē ʻite ra tātou i te pae hopeʻa, ʻua haʻamāramarama ʻo Firipa i teie ʻenuta nei, e tē parau ra teie ʻenuta nei ē, eia te mea e vai nei, e aha paʻi te mea e ʻore e tiʻa iā ʻoe ʻia papetito iāʻu. I roto i teie parau nei, tē maiha faʻahou mai ra te parau nō te tāmāraʻa, mai roto mai i te pape o teie tahora pape nei ʻo Ioritana, ʻo tē riro ei tāmāraʻa i te hara a teie taʻata nei, ʻo tei tāmāhia i roto i te hiʻoraʻa pae tino, tāmāraʻa i te pae tino o teie taʻata nei, i roto rā i te hōhoʻa ʻo tei faʻatupuhia, e tāmāraʻa te reira i roto i te oraraʻa pae vārua. E māuruuru maitaʻi, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei te faufaʻa o te parau o te papetito, i parau ai Ietu ia Ioane Papetito ē, ʻia faʻatupu tāua i te parau i pāpaʻihia. E aha teie parau, te parau o te papetitoraʻa? Nō te mea te papetitoraʻa, ʻaita noa te reira parau i ʻitehia i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. ʻUa ʻite atoʻahia te parau o te papetitoraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito. ʻA tahi roa i roto i te mea tīruihia i teie nei ao, nō te parau nō Noa. ʻUa papetitohia ʻo Noa mā i roto i teie vaipuʻe ʻo tei ʻitehia, tāipe terā nō te papetito. E ʻo vai te mau feiā ʻo tei faʻaorahia, e vaʻu noa taʻata. E vaʻu noa taʻata, ʻua papetitohia rātou i te papetito o te pape. Te piti o te faʻahiʻoraʻa, tē taʻa ra ia tātou i te mea i arataʻi e te Atua i teie mau pupu taʻata i ʻAifiti, i ʻAifiti, i Tanaana. ʻUa papetitohia rātou nā roto i teie miti, tā te tā Mōte i roto i te mana rahi o te Atua i vāhi, ʻaore ānei, haere atu ra rātou, parau terā nō te papetito. Te taime rātou ʻa tomo ai i roto i Ierutarema, ʻua nā roto rātou i te pape nō Ioritana, i te papetitoraʻahia i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou i te parau nō te papetito, nō mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou ʻia māramarama. E au ia tātou ʻia māramarama. Tē ui ra paʻi teie mau taʻata i niʻa iho ia Petero, i te taime e aʻo ai ʻo Petero i roto i te ʻOhipa i te pene 2. 45 miniti noa tō Petero aʻoraʻa. 3000 mau taʻata tei fāriʻi i te Atua i roto i te parau o te papetito. Teie mahana, hōʻē ʻāvaʻe pororaʻa ʻevaneria, piti hepetoma pororaʻa ʻevaneria, te tahi taime ʻaita roa atu, te tahi taime e nehenehe e taiʻo i niʻa i te rima. Tō Petero, 45 miniti noa, 3000 mau taʻata tei papetitohia. ʻEita rā vau e tuatātara i te reira manaʻo, nō te faʻahōhoʻaraʻa ia tātou. I muri mai tō Petero aʻoraʻa i teie parau nō Ietu i faʻatātaurohia, putapū roa te ʻāʻau o teie mau taʻata. E ʻua ui atu ra rātou ia Petero i roto i te ʻīrava 37, e tēnā na, e te mau taeaʻe nei, e aha mātou nei? E aha tā Petero e parau? Tē nā ʻō ra Petero ē, e tātarahapa, e ʻia papetitohia ʻoutou i roto i te iʻoa o Ietu Metia. E aha te reira parau? Nō hea mai terā parau? Terā ia parau tā Ietu i parau i roto i te Mataio, te pene 28, muri noa mai tōna tiʻaraʻa. Tē parau ra i roto i te ʻīrava 20, te pene 28, Mataio, i te ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, ʻo te mana atoʻa o te raʻi e te fenua ʻua hōroʻahia mai tei iāʻu ra. Tōna auraʻa ʻua hōroʻahia mai te mana. E aha terā mana? Tē vai ra te mau taʻata e parau ra, ʻua hau aʻe Ietu i tōna metua tāne i te taime hōroʻahia i terā mana. E ʻere roa atu te reira. Tē vai ra hoʻi, tē faʻatura ra Ietu i tōna metua, ʻoia te mana metua, te mana Atua. E mana Atua tō Ietu. ʻAita rā te reira e parau mai ra ia tātou e tini aʻe Ietu i te metua, ʻaita. E au ia tātou ʻia māramarama e aha te reira parau. Te mana i hōroʻahia i roto ia Ietu, te mana ia tā Ietu i hōroʻa i roto ia tātou i teie mahana, nā mua roa i teie mau pipi. E aha terā mana? Terā ia parau, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e faʻariro i te mau taʻata atoʻa, e aha, ei pipi, pāpetito atu ia rātou i te iʻoa o te Metua, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi. E te reira te mana tā Ietu i hōroʻa ia tātou i teie mahana. E nehenehe tātou e faʻatupu, e te mana ia i mauhia e Petero, te pāpetitoraʻa ia i te taʻata. Te mana i mauhia mai e Ioane Pāpetito, te pāpetitoraʻa ia i te taʻata, e te pāpetitoraʻa, mea faufaʻa roa te reira. ʻIa ʻore tātou ʻia pāpetitohia, te parau ra paʻi Ietu ē, e ʻore roa tātou e ō i te pātireia o te Atua. Teie nei, ʻia parau na tāua, Papi Willie, i te parau o te pāpetito. ʻOhipa i te pene 8. ʻOhipa i te pene 8, ʻīrava 12. Te parau ra ʻo Petero, e taiʻo tātou i te ʻīrava. ʻOhipa i te pene 8, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻIa faʻaroʻo ra ʻoutou ia Firipa i te parauraʻa i te parau maitaʻi o te pātireia o te Atua, e te iʻoa hoʻi te Metua, pāpetitohia ra hoʻi rātou i te tāne e te vahine atoʻa ra. E aha te auraʻa o teie parau? ʻAita e parauhia ra e pāpetito atoʻa i te tamariʻi, tē parauhia e pāpetito i te tāne e te vahine, e taʻata paʻari ia. Te parau nō te tamariʻi, ʻaita tōna parau i roto i te parau o te pāpetitoraʻa. Tē parau ra rā Ietu i roto i te Mareko i te pene 10. Vaiiho noa mai te tamariʻi e haere mai iāʻu ra, mai ia rātou ra hoʻi te pātireia o teie ao. Tōna auraʻa te tamariʻi e tuhaʻa terā nā te Atua. ʻIa tae ra i te hōʻē faito matahiti e ʻite e teie tamariʻi te parau, te faʻaotiraʻa e au iāna e rave. Nō te mea te pāpetitoraʻa, c'est une prise de conscience. Tōna auraʻa, e hiʻo, e maitaʻi, e maitaʻi terā nō roto mai, e au ia tātou ʻia faʻaoti, te reira faʻaotiraʻa, ʻeiaha nā Papi Willie e faʻaoti i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa, nāʻu hoʻi e rave i tāʻu faʻaotiraʻa, e te tamariʻi, ʻaita terā mana e vai ra i roto iāna, ʻaita terā paʻari e vai ra i roto iāna. ʻIa tae ra ʻōna i te hōʻē faito matahiti, parau paʻi tātou 12 matahiti, 14 matahiti, ʻua paʻari te feruriraʻa o terā tamariʻi, e nehenehe ʻōna e rave i te tiʻamāraʻa e pāpetito ʻo vau. Roto noa tōʻu ʻaiūraʻa ʻua pāpetitohia vau. ʻAita e tōʻu metua i nī mai iāʻu, ʻe hinaʻaro ʻoe e pāpetito iāʻu, ʻaita. Te parau nō te reira ʻaita roa atu mau taeaʻe mau tuahine. Te parau nō te mau ʻaiū, e tuhaʻa terā. Te parau ra Ietu vaiiho noa mai. Tei hea rā tātou i te tiʻaraʻa i roto i teie parau. Terā ia taʻata ʻāpī. Te parau ra te ʻīrava e taʻata moni teie taʻata. Taʻata faufaʻa. Terā rā tē vai ra te tahi ʻere i roto i te parau o tōna oraraʻa. E aha terā ʻere? Tē ʻere ra ʻōna i te Atua i roto. E ui ai ʻoia i te Atua, ia Ietu, te Fatu. E aha te mea e roaʻa ai iāʻu i te ora mure ʻore? E teie poʻipoʻi, tē parau mai ra Ietu, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahouhia, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. E tē haʻapāpū ra ʻo Petero, Firipa ia tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te ʻOhipa i te pene 8 ʻīrava 12, pāpetitohia atu ra te tāne e te vahine nō tātou. E aha te parau o te pāpetito? Te auraʻa o te pāpetito, terā ia parau ē, mea faʻahōpū roa. Faʻahōpū, e ʻere ia mea tuʻu noa te tahi māʻa pape i niʻa i te ipo, e ʻere ia te reira te pāpetito. Nō te mea e tāipe ana te reira i muri mai i te reira parau. Nō reira i roto i te ʻOhipa, te parau ra ʻo Ietu, ʻo Petero i roto i te ʻOhipa, te parau ra te pāpetito, tō tātou ia poheraʻa, e tō tātou ia tiʻafaʻahouraʻa mai. E tāipe te reira nō te pohe o Ietu, e tāipe atoʻa te reira te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia. E te reira ia te mea e au ia tātou ʻia māramarama, mau taeaʻe mau tuahine. Te poheraʻa ia tātou, vaiihoraʻa ia tātou, ʻia tauihia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa, te parau o te pāpetitoraʻa, e ʻere noa ia māriʻi pape noa, e au te tahi pape. E parau paʻi tātou ē, hōʻē paʻi ia bassin, hōʻē fāriʻi, hōʻē vāhi haupūraʻa nō tātou, pāpetitohia atu e tātou. Nō reira, e ʻere tō roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi, terā rā, ʻua hinaʻaro ra māua ʻia māramarama maitaʻi tātou i te parau o te pāpetitoraʻa, nō te mea te reira tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te tau o Ioane, Papi Willie, i roto i te Mataio te pene 1, te pene 3, Mataio te pene 3. E aha tā te ʻīrava e parau ra ia tātou? Mataio i te pene 3, rave mai tātou i te parau a te Atua, taiʻo anaʻe tātou i te mau parau. Mataio i te pene 3. ʻĪrava 1, e tae atu i te ʻīrava 2. Tē nā ʻō ra paʻi, i te reira ra anotau, ʻua haere mai ra ʻo Ioane Pāpetito i te poro haere i te mētēpara i Iutea ra, i te nā ʻō ra ē, tātarahapa ʻoutou, tē fātata mai nei hoʻi te pātireia o te ao. ʻoia hoʻi ʻo tei parauhia mai e te perofeta ra Itaia, e nā ʻō mai ai, e reo nō te hōʻē i te tiʻaru i te mētēpara ra, haʻamaitaʻi ʻoutou i te ʻēʻa o te Fatu, e faʻatītīʻaifaro i tōna ra haereʻa. Tōna auraʻa, Papi Willie, e piti taʻahiraʻa. Nā mua tātou haere i roto i te parau o te pāpetito, tē parau ra ʻo Ioane e tātarahapa. Repentir. E aha te auraʻa o terā parau e tātarahapa? E faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama, e aha te parau e tātarahapa. I roto i te tahi mau tātararaʻa manaʻo tā tātou e parau ra te dictionnaire, ā? Te tātararaʻa manaʻo o te parau o te parau, te Pīpīria. Tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo ē, la repentance est la douleur qu'on éprouve de ses péchés. Tōna auraʻa, ʻia tātarahapa tātou, ʻua ʻite ia tātou te teimaharaʻa o te hara e vai ra i roto ia tātou. Mea nehenehe terā parau. ʻOia, ʻoia. Papi Willie, aha te tahi manaʻo? E, ʻo te mea, e rave rahi te mau manaʻo tā Ietu i faʻahiti i te parau nō te pāpetito, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua, ʻere. E te fānauraʻa i te pape, ʻo tō tātou ïa pāpetitoraʻahia. Nō te aha e au ia tātou ʻia pāpetitohia, nō te mea, ʻua ʻī tātou i te parau nō te hara. ʻIa repo anaʻe te hōʻē taʻata, e ʻite ïa e mā noa i te tōpata pape riʻi noa. E au rā iāna ʻia hopu i te taʻatoʻaraʻa o te tino. E, nō reira te parau nō te pāpetito i hōroʻahia mai ai, i roto i tā tātou faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea, ʻia rave tātou i te reira ʻōroʻa o te pāpetitoraʻa, nā te reira ʻōroʻa e faʻatiʻamā ia tātou i mua i te aro o te Atua. Mā te haʻapaʻo maitaʻi te reira vairaʻa, ʻaita te reira parau e parau mai ra e vai noa tātou i niʻa i tō tātou huru ʻāfaroraʻa e tae noa atu i te hopeʻa. Mai te peu rā ē, tē vai ra te tahi taime, e topa tātou, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou te mau rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi faʻahou mai i niʻa iho i tō tātou huru mā. Nā roto e hōroʻa atu i te tahi manaʻo nō tātou i roto i te Faufaʻa Tahito tā te ʻorometua Paulo i hōroʻa mai ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te tātararaʻahia mai teie nūnaʻa rahi tamariʻi a ʻĪteraʻera mai roto mai te faʻatītīraʻa tō ʻAifiti, nō te arataʻi ia rātou i te fenua i Tanaana. Nō te mea, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou ē, te faʻanahoraʻa mātāmua nō niʻa i te parau nō te pāpetitoraʻa ʻo tei ravehia i niʻa iho i te tamariʻi a ʻĪteraʻera i tō rātou faʻaruʻeraʻa i te fenua ʻAifiti, mau terā ʻo te pāpetitoraʻa ïa i roto i te miti ʻuteʻute, mai tā te ʻorometua i hōroʻa mai nei te mau haʻapāpūraʻa ia tātou i nā ʻō nei. E tō rātou taeraʻa i roto i te mētēpara, ʻua faʻaea rātou i roto i te mētēpara, ʻaita ïa rātou i pārahi atu ra i teie fenua ʻāpī ʻo tei parauhia ʻo Tanaana. E te mau taʻata ʻo tei fānauhia i roto i te reira ārea 40 matahiti, tā te Atua ïa hinaʻaro ra i te faʻaō faʻahou ia rātou i roto i te parau nō te pāpetitoraʻa, e ʻia tae atu ai rātou i roto i te fenua i Tanaana, tā te Atua i faʻanaho. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nā mua aʻe rātou e tae i roto i te fenua i Tanaana, ʻua tāmāhia rātou i roto i te tāmāraʻa i te pae vārua, ʻoia hoʻi te tāmāraʻa i te parau nō te hara. E mai tātou i roto ia tātou i teie mahana, mai te peu ē tē hōroʻa mai ra te Atua i te tahi haʻapāpūraʻa nō tātou i roto i terā manaʻo tā tātou i parau aʻe nei, i nā ʻō nei, tā Ietu i parau ē, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua, tā tātou i ʻite ra i roto i te Ioane i te pene 3. E, nā roto i tō tātou ʻiteraʻa i te mau haʻapāpūraʻa tā te Atua e vaiiho mai ra ia tātou, tā tātou e au ʻia peʻe, nō te faʻaʻiteraʻa te reira ē tē auraro ra tātou i te mea ʻo tā te Atua i tuʻu mai, ei rave e nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. Eʻita tātou e nehenehe e faʻaorahia mai te peu ē, e nā roto noa tātou i tā tātou, te parau nō te hīroʻa, te parau nō te hōhoʻa tā tātou e au ʻia rave nei. Mau terā, ʻeiaha paʻi e haere roa i niʻa i te parau nō te pāpetitoraʻa mea faʻahopu, mea ʻohipa rahi, haere noa i niʻa i te tōpatapataraʻa. E ʻaita te reira mea e vai ra i roto i te parau nā te Atua. Mai tāʻu i paraparau aʻenei, eʻita tō tātou repo e mā i te tōpata pape, e mā rā ʻia hapu tātou tō tātou tino taʻatoʻa i roto i te pape, e nā te reira mea e hōroʻa mai te tāmāraʻa ia tātou, e nehenehe ai tātou ʻia riro ei taʻata tiʻamā i mua i te aro o te Atua. Terā ia te Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, e tē taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou parau tā Mataio e faʻahiti ra i te pene 3, ʻīrava 1, ʻo Ioane Papetito teie e parau ra, nā mua roa, tātarahapa. Te parau ra ʻoia tātarahapa, tō tātou ia ʻiteraʻa, e parau paʻi tātou i te teimaharaʻa o te parau o te hara. Ara, te parau paʻi tātou e māuiui tā te hara i faʻatupu. Eʻita rā te reira tātarahapa e vai i reira. Tāʻu e parau ra, nā roto i te tātararaʻa manaʻo o te dictionnaire biblique, hein, la repentance est la douleur qu'on éprouve de ses péchés. Tōna auraʻa ʻia ʻite tātou i tā te hara e faʻatupu, e tūraʻi te reira ia tātou i te tātarahapa. ʻAita rā e fifi, ʻaita rā e oti i ʻō nei. Tē nā ʻō ra paʻi i muri mai, mais elle entraîne un changement d'attitude qu'on appelle la conversion. Tōna auraʻa, e tūraʻi te reira ia tātou i roto i te hōʻē manaʻo i te parau o te tauiraʻa. Tōna auraʻa, faʻaoti ia tātou i teie taime, ʻeiaha tātou e pārahi faʻahou i roto i te hara. Tōna auraʻa, un retour à Dieu, hoʻi faʻahou ra ia tātou i te Atua ra. Terā te tātarahapa, te hoʻiraʻa i te Atua ra. Te parau ra ʻo Papi Willie, te parau o teie ʻEnota. Tō teie ʻEnota ʻiteraʻa i te parau a te Atua, terā ʻiteraʻa ʻōna i te hara e ʻere te hape nei. E aha te ʻohipa o tei tupu, ʻua tupu i terā hinaʻaro e taui i tōna oraraʻa. E te taime ʻoia hinaʻaro e taui i tōna oraraʻa, terā ia parau ē la conversion, te tauiraʻa i te parau o tō tātou oraraʻa. E te auraʻa o terā parau te tauiraʻa, te hoʻiraʻa ia i te Atua ra. Te tātararaʻa terā, i roto i te faufaʻa tahito. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te faufaʻa ʻāpī, hōʻē ā manaʻo, terā ia manaʻo nā roto i te reo Hereni ē, metanoia. E aha te auraʻa o terā parau metanoia? C'est un changement de mentalité. Te tauiraʻahia tō tātou mau feruriraʻa. Te tauiraʻahia i tō tātou mau feruriraʻa. Tōna auraʻa, nā vai e taui i tō tātou mau feruriraʻa, tahi roa nā te Vārua Maitaʻi. E te piti nā te parau a te Atua. E taui ʻōna i te huru oraraʻa i roto ia tātou. Tōna auraʻa, e ora atu ra ia tātou i tō tātou oraraʻa nō te pātireia. I parau ai ʻo Ioane ē, tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. E te reira, i te aʻoraʻa, te pororaʻa mātāmua tā Ietu i poro, i roto i te Mataio i te pene 4, Mataio i te pene 4, ʻīrava 17, tō Ietu māhiʻaraʻa mai, mai roto mai i te pape, muri mai i tōna pāpetitoraʻahia, arataʻihia atu ra i te ʻenemi ʻia tāmatahia. E manuia mai nei Ietu, i roto i te pene 4, i te ʻīrava 17, haʻamataraʻa ia Ietu i te poro. E aha te ʻīrava, e aha te poro, e aha te parau poro tāna i parau? Terā ia parau ē, tā Ioane i parau, tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua. Tōna auraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, tē piʻi ra ia i terā reo ia ʻoe i teie poʻipoʻi ē, tātarahapa. Tōna auraʻa, te faʻariroraʻa ia tātou i te hara, mai te hōʻē mea haʻiriʻiri roa, faufau roa i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Eʻita tātou i hinaʻaro e hoʻi faʻahou ai i roto i te hara, e hinaʻaro tātou ʻia tauihia tātou. E te reira te taʻahiraʻa mātāmua o te pororaʻa tā Ioane i poro. E te parau ra tātou i te piti o te taʻahiraʻa, le changement de comportement, te tauiraʻahia tō tātou oraraʻa, te hoʻiraʻa ia tātou i te Atua ra. ʻIa hoʻi tātou i te Atua ra, te parau ia tā Ietu i parau i roto i te Ioane, i te pene 14, ʻīrava 15, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. Riro atu ra te parau a te Atua ei māʻa nā tātou i te mau mahana atoʻa, e riro te parau a te Atua ei oraraʻa haʻamoʻa nō tātou, riro i nō reira Ietu i parau ai i roto i tāna pure, roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 17, haʻamoʻa ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na hoʻi te parau mau. Nō reira, mea moʻa te parau a te Atua, e parau mau i te parau a te Atua, nō te mea ʻo te Atua iho hoʻi teie. I parau ai Ietu ē, ʻo tē ʻiriti noa atu hōʻē noa taʻo parau i roto i tāʻu parau, E ʻere nā te Atua i ʻiriti i tō tātou iʻoa i roto i te puta ora. Nā ʻoe iho hoʻi i ʻiriti tō ʻoe iʻoa, tōna auraʻa ʻaita tātou e nehenehe taui i te parau a te Atua. Nō reira, Papi Willie, mea faufaʻa roa nō tātou i roto i te parau poro tā Ioane i poro nei, tātou i teie mahana, nō tātou teie reo e piʻi nei i te mau taʻata atoʻa, ʻia tātarahapa, tē fātata mai ra te pātireia o te Atua, Papi Willie. ʻOia. ʻAita atu e piʻiraʻa faufaʻa rahi tā tātou e faʻatae i te nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻaitoitoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, maoti rā, ʻo te ʻiteraʻa e tei hea ʻoe i te tiʻaraʻa i teie mahana, ʻia faʻaauhia e teie mau reo tā ʻoe e faʻaroʻo mai ra mai roto atu i teie pū. Nō te mea, tā tātou faʻaotiraʻa, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei i niʻa i teie fenua, tō tātou ʻia faʻaorahia, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Te tumu ia te Atua i hōroʻa mai ai teie faʻaitoitoraʻa nō tātou i terā mahana, i muri iho i terā mahana, ʻia ʻite tātou i te faufaʻa rahi tō tātou tāpeʻaraʻa i te parau a te Atua, e te haʻapaʻoraʻa i te mau mea atoʻa i hōroʻahia mai, e i rave nei tātou ʻia faʻaorahia. ʻEita tātou e faʻaorahia mai te peu e taiʻo noa tātou i te parau e tiʻa atu ai, haʻapaʻo noa atu ai tō tātou hinaʻaro. Te hinaʻaro o te Atua, ʻia au ia i terā, ʻua pinepine tātou te parau, te reira parau, mai roto i te puta hopeʻa o te Pīpīria, ʻoia hoʻi te puta Apotarupo i te pene 1, e te ʻīrava 3, terā parau e nā ʻō ra ē, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo i te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i roto i teie nei puta. ʻO tātou i teie mahana, e feiā taiʻo tātou, mai te peu ē te reira iho ā, mai te peu ē ʻaita, e au ia tātou ʻia faʻaitoito i te taiʻo i teie puta. E mai te peu ē tē vai ra te tahi mau mea ʻaita tātou e māramarama maitaʻi, tē vai nei te nūmera niuniu tei hōroʻahia atu i mua ia tātou, tē vai nei teie nūmera niuniu i roto i te 49, 45, 56, 59, e te 60, ʻua nehenehe tātou e piʻi mai i roto i teie nūmera, ʻua ineine te tahi mau tiʻa, mai ʻō nei atu te tautururaʻa ia ʻoutou. ʻAita atu e rāveʻa, maoti rā, e haere ana tātou i te Atua ra, tē tīaʻi mai ra te Atua ia ʻoe, tē tīaʻi mai ra te Atua ia. Māuruuru maitaʻi, nō reira haere ana tātou i roto i te parau o te pāpetitoraʻa, faʻaea tātou i roto i terā manaʻo o te parau o te pāpetitoraʻa, mai te peu ʻua hōroʻahia mai teie parau nō tātou, tē vai ra ia te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou. E aha paʻi te condition, e aha te mau faʻaauraʻa nō te hōʻē taʻata, ʻua ineine ʻōna i te pāpetito iāna. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tei faʻaroʻo e ʻua pāpetito, e ora ai. Tē taʻa ra ia tātou, nā roto paʻi i te reo popaʻā, tē parau ra paʻi, celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. E aha te auraʻa o terā parau, nā mua roa, te parau ia o te faʻaroʻo, te parau ia o te tiʻaturiraʻa. Mai te peu ʻua fāriʻi ʻoe i te Atua, ʻo Ietu, e Fatu, e Atua, e Faʻaora nō tātou. ʻUa oti, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ineine tātou i te hōroʻa i tō tātou oraraʻa nō te Fatu. E nehenehe maitaʻi tā tātou parau. Mai te vāhi fifi ra, tē nā ʻō ra paʻi i muri mai ē, ʻāreʻa rā, ʻo tei ʻore e faʻaroʻo, e faʻahapahia ia. Nō reira, mea faʻahiahia nō tātou i te māramaramaraʻa i teie parau. Te condition, te faʻaauraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Te faʻaroʻo ia. Haʻamanaʻo roa paʻi ʻoe teie taʻata i niʻa iho i te tātauro. Piti rāua, māramarama maitaʻi tātou. Ietu i rōpū. Faʻaora ia i te tahi i niʻa iho i te Fatu ē, ʻahiri paʻi ʻoe e tamaiti nā te Atua, ani ʻoe e Atua, ʻa faʻaora paʻi iā ʻoe, ʻa faʻaora paʻi ia tātou. Nā ʻō ra ia te tahi ē, tautai ʻaita. Teie paʻi pohe tā tāua e pohe nei, ʻua tano hoʻi, nō te mea ʻohipa taʻata ʻino hoʻi tāua. Fāriu ra ia ʻōna i niʻa iho iā Ietu. Nā ʻō ra ia ʻōna iā Ietu, e te Fatu, ʻia tae noa atu ʻoe i roto i tō ʻoe parataito, haʻamanaʻo mai. Tē parau ra Ietu i niʻa iho i te tāua i te parataito, e aha terā, e faʻaroʻo terā. Tōna auraʻa ʻua tuʻu ʻōna i tōna taʻatoʻaraʻa i roto iā Ietu. ʻUa riro te reira faʻaroʻo tōna ei parau-tiʻa nāna. I te parau ia i parauhia nō Aperahama, i roto i te Tenete i te pene 15, ʻīrava 5. Nō te faʻaroʻo hoʻi o Aperahama, riro mai nei ʻo Aperahama ei taʻata parau-tiʻa i mua i te Atua. Terā parau ē la justice imputée. Tōna auraʻa, ʻaita te ʻohipa tā tātou i rave, ʻua hōroʻa mai te Atua i terā maitaʻi nō tātou. E ʻere nā roto i tā tātou ʻohipa maitaʻi i faʻaorahia ai tātou, haʻapaʻo maitaʻi tātou i te parau. Eʻita tātou e nehenehe e tuʻu te puaʻahorofenua i muri, nā mua te pereʻoʻo puaʻahorofenua. E tuʻu hoʻi tātou i te puaʻahorofenua i mua, haere mai ai te pereʻoʻo i muri, e huti atu ai. E aha tōna auraʻa? E ʻite tātou i te faʻaorahia tātou maoti i te aroha o te Atua nā mua roa. I haʻapaʻo ai tātou i te hinaʻaro o te Atua. I parau ai i roto i te Efetia i te pene 2. Efetia i te pene 2 ʻīrava 8, mea māramarama roa ia tātou i teie parau, ʻia taiʻo anaʻe vau nō tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, i roto i te ʻīrava 8, i ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere rā hoʻi i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻa-noa-hia mai te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, mea hōroʻahia mai te Atua, nā roto i tō tātou faʻaroʻo. E aha te auraʻa o terā parau ē te faʻaroʻo? Te faʻaroʻo, terā ia nā roto i te reo Hepera e parau-atoʻa-hia aman. E aha te auraʻa o terā parau aman? Terā ia te ʻaturiraʻa o tei aʻahia i niʻa i te mato. ʻO vai terā mato? ʻO Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, terā ia parau ē amen. Terā ia faʻaroʻo tō teie vahine tei roʻohia te maʻi tapahi, 12 matahiti, ʻaita e rāveʻa faʻahou. Tōna ia haʻafātataraʻa ia Ietu, i tōna ia parauraʻa, ʻia tāpeʻa noa te hiti ʻahu o Ietu, ʻua navaʻi i te reira, ʻia faʻaora mai Ietu iāʻu. Parau ai Ietu i niʻa iho ia Petero mā, ʻo vai tei tāpeʻa mai iāʻu? Nā ʻō ra ʻo Petero, hoʻi te Fatu, ʻa hiʻo noa paʻi ʻoe i teie nūnaʻa e piʻi iho ia tātou. ʻAita ʻoe i ʻite ʻo vai tei tāpeʻa iāʻu. Te mea rā tā Ietu e hinaʻaro ra e parau. ʻO vai tei tomo i roto ia Ietu nō te huti mai i terā maitaʻi i roto ia Ietu. E te reira te mea tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia Petero. ʻAita rā ʻo Petero i māramarama. Hiʻoraʻa ia Ietu i raro, tē vai noa ra terā vahine i raro. Tē tiʻa noa ra. Nā ʻō ra ʻōna i te vahine, ʻua ora ʻoe i tō ʻoe faʻaroʻo. Tei hea faʻaroʻo? Terā ia faʻaroʻo tei aʻahia i niʻa iho ia Ietu. E teie ia faʻaroʻo tā tātou e parau ra i roto i te Mareko i te pene 16, ʻīrava 16. ʻO tei tiʻaturi, e ʻo tei pāpetitohia, ʻua ora ia. Te faʻaroʻo ia o teie taʻata i niʻa i te tātauro. ʻUa pāpetitohia, pāpetito Ietu nōna, e te vāhi faʻahiahia, te parau ia tā Ietu i parau ia Nikodemo. ʻIa ʻore te taʻata ʻia fānauhia te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō. Pāpetitohia ʻoia te pāpetito o te vārua. Te piritomeraʻahia tōna ʻāʻau. Terā ia tauiraʻa, metanoia, taui-roa-raʻahia tōna huru, tōna oraraʻa. I parau ai Ietu ē, tāua i te pārataito. E aha te auraʻa o terā parau? ʻAita ʻōna i tae atu ra i te pārataito. ʻUa pāpū rā te parau nōna. Nō te mea āfea tātou e tomo ai i roto i te pātireia? Tetaronia 1 i te pene 4 ʻīrava 16. ʻIa faʻaʻotohia mai taua pū ra. E hoʻi mai te mau mērahirahi ʻē ʻo Ietu. Te mau feiā ʻo tei pohe i roto i te Metia, ʻāfaʻihia rātou i roto i te reva. I te taime ʻia hoʻi mai Ietu, i reira tātou e tomo ai i roto i terā vāhi tā te Pīpīria e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou. Nō tātou rā teie poʻipoʻi. Te condition, te faʻaauraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa tuʻu ia tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Papi Willie. E teie paha te tahi o te mau manaʻo i hopeʻa, ʻōpani roa atu ai tāua i tā tāua faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa haere mai tāua i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Karatia i te pene 3 e te ʻīrava 27. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻo ʻoutou atoʻa ʻo tei pāpetitohia i roto i te Metia ra ia Ietu, ʻua ʻahuhia i tā te Metia. Amen. ʻAita e ʻĀti Iuta, ʻaita e Hereni, ʻaita e tāvini, ʻaita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine. Hōʻē ā hoʻi ʻoutou i roto i te Metia ra. E nō te Metia ʻoutou ra. E huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama. E mai te peu e huaʻai ʻoutou nō ʻAperahama ra, e feiā ʻāiʻa ia i tei parauhia mai ra. E ʻere ānei te mea nehenehe teie mau ʻīrava, ʻo tei haʻapāpū ia tātou, ʻia tāmā tātou ia tātou i te tāmāraʻa i te pae vārua. ʻEiaha rā e tāmā noa ia tātou i te tāmāraʻa i te pae tino, ʻāreʻa te tāmāraʻa i te pae vārua ra, ʻaita roa ia. Tē tītau mai nei teie ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Karatia i te pene 3 e te ʻīrava 27, terā tāmāraʻa i te pae vārua. E te tāmāraʻa i te pae vārua, ʻo tō ʻoe ia fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō ʻoe taʻatoʻaraʻa nō te oraraʻa, e tae noa atu i tō ʻoe hopeʻa. Nō reira, ʻia riro mai teie mau parau, e mau parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, e mau parau ʻo tē nehenehe e faʻahiʻo faʻahou tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu ʻo tē fātata roa i te hoʻi mai. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, tā tāua ia hinaʻaro nei, tā tātou ia hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou nō rātou tei faʻaroʻo maitaʻi i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. ʻAita atu e hoa ia parau nō tātou, parau ia tā Ioane i parau nō tātou i teie poʻipoʻi, te parau tā te Atua i haʻapiʻi nō tātou i teie poʻipoʻi. Mea rā tā hinaʻaro ra e vaiiho nō tātou, te tahi ia uiraʻa. Teie uiraʻa, ʻua uihia ʻo Pauro, Petero mā, i roto i te ʻOhipa i te pene 22. Tē nā ʻō ra paʻi terā uiraʻa ē, e teie nei, e aha ʻoe e haʻamaoro ai? Et maintenant, que tardes-tu? E aha ʻoe e haʻamaoro ai? ʻO ʻoe i faʻaroʻo i teie parau. E aha tā ʻoe e haʻamaoro nei? Tē parau ra Ietu ē, ʻa tiʻa! ʻIa pāpetitohia ʻoe, horoi ʻē atu i tā ʻoe ra mau hara, i te taʻuraʻa atu i te iʻoa o te Fatu. E aha tā ʻoe e haʻamaoro nei? ʻA tiʻa, tōna auraʻa, ʻa rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa, hoʻi i te Atua ra. Te parau ia tā Eria i piʻi i tōna nūnaʻa. Tō Eria piʻiraʻa, ʻia hoʻi mai, ʻia haere mai iāna ra, ʻia haere mai i te Atua ra. Tā te Atua ia piʻiraʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi. E aha tā ʻoe e haʻamaoro nei? ʻA tiʻa, ʻia pāpetitohia, ʻia tāmāhia tā ʻoe hara, i te iʻoa o tō tātou Fatu, ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara, lvdl.pf.